In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Tribuar ad altare Dei. Ad incule tibi cariam, iuventutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam, dicendum non sancta ab homine iniquo dolosa meruisse. Quia tua est, Deus, fortitudo mea, quae mirabilis, quae retriscis in caelo, dum affligi me inimicus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, mitte me, dilexerunt et eloquerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, ad deam quae edificat iuventutem meam. Confidebor tibi in cithara, Deus, Deus meus, quare testis animam meam, quare conturbas me? Spera in Deo, quoniam tunc confidebor illi. Salutare vultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Ad deam quae laetificat iuventutem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beati Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et vobis, fratres, quia peccavi nimis et ratione culpabili. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, orare pro me Dominum Deum nostrum. Misereatur tui omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis perducat te in vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater. Quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos in vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversus vivificabis nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuum da nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Salve, sancta parens inixta puerpera regem, qui caelum terramque regit in saecula saeculorum. Amen. Eructavit cor meum verbum bonum, dico ego opera mea Regi. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Salve, sancta parens inixta puerpera regem, qui caelum terramque regit in saecula saeculorum. Amen. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus et bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam, Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Domine, Fili unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Veniam tu solus, o Sanctus, tu solus, Dominus, tu solus, Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Domine Iesu Christe, qui genitricem tuam Mariam, cuius insignem veneramur imaginem, matrem nobis dedisti perpetuis occurrere paratam, concede, quaesumus, ut nos maternam eius turpem assidue implorantes, redemptionis tuae fructum perpetuo expediri mereamus, qui vivis et regnas cum Deo Patre in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus, qui pro tuenda catholica fide beatum Oliverium martyrem tuum atque pontificem admirabili spiritus fortitudine imbuere dignatus est, concede nobis eius intercessione et exemplo, ut ipsius in fide constantiam imitemur, et in periculis patrocinia sentiamus. Gregem tuum, Pastor aeterne, placatus intende, et per beatum Pium martyrem tuum atque summum pontificem perpetua protectione custodi, quem totius Ecclesiae praestitisti esse pastorem. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio libri Sapientiae. Ego quasi vitis fructificabis suavitatem odoris, et flores mei fructus honoris et honestatis. Ego mater pulchrae dilectionis et timoris et agnitionis et sanctae spei. In me gratia omnis vii et veritatis, in me omnis spes vitae et virtutis. Transite ad me omnes qui concupiscitis me, et a generationibus meis imple me. Spiritus enim meus supermel dulcis, et hereditas mea supermel effarum. Memoria mea in generationes saeculorum. Qui erunt me adhuc esurient, et qui vivunt me adhuc sitient. Qui audit me non confundetur, et qui operantur in me non peccabunt. Qui elucidant me vitam aeternam habebunt. Deo gratias. Tota formosa et suavis es, filia Sion, pulchra ut luna, electa ut sol, terribilis ut castrorum acies ordinata. Benedixit te Dominus in virtute sua, quia per te ad iniquum redigit inimicos nostros. Alleluia, alleluia. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore stabant iuxta crucem Iesus mater eius, soror matris eius Maria Cleophae, et Maria Magdalenae. Cum vidisset ergo Iesus matrem et discipulum stantem, quem diligebat, dicit matri suae: Mulier, ecce filius tuus. Deinde dicit discipulo: Ecce mater tua. Et ex illa hora accepit eum discipulus in sua. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Recordare Virgo Mater in conspectu Dei, ut loquaris pro nobis bona, et ut avertat indignationem suam a nobis. Orate, fratres. Suscipiat, Domine, sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. Gloria saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Suscipe corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est tecum et salutari nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte, Pater omnipotens, aeterne Deus, et te in veneratione Beatae Mariae semper Virginis laudare, benedicere, praedicare. Quae Unigenitum tuum Sancti Spiritus obumbrationem concepit, et virginitatis gloria permanente illuminationem mundi effudit, Iesum Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudent angeli, adorent dominationis tuae potestates, caeli caelorumque virtutes agit beati seraphim sollicitude exaltatione concelebrant, cum quibus nostras virtutes ad te dimitti iubet deprecari, supplici confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloriae tuae. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Avis quaeque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus monachi et de divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Dominum salva. Domine, nos audiam. Domine, nos audiam. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestra omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus intraeris ad tectum meum, sed tantum dic verbum et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus intraeris ad tectum meum, sed tantum dic verbum et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus intraeris ad tectum meum, sed tantum dic verbum et sanabitur anima mea. Corpus Domini nostri Iesu Christi custodiet nos ad vitam aeternam. Amen. Corpus Domini nostri Iesu Christi custodiet nos ad vitam aeternam. Amen. Corpus Domini nostri Iesu Christi custodiet nos ad vitam aeternam. Regina mundi dignissima Maria, Virgo perpetua, intercede pro nostra pace et salute Virginibus et Christum Dominum Salvatorem nostrum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Adiuvet nos, quaesumus, Domine, immaculatae Genitricis tuae semperque Virginis Mariae antecessio veneranda, ut quos perpetuis cumulabit beneficiis, cunctis periculis absolutos sua faciat pietate concordias, qui vives et regnas cum Deo Patre in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Spiritum, Domine, fortitudinis haec nobis tribuat mensa caelestis, quae beati Oliverii martyris tui atque pontificis vitam pro Ecclesiae honore iugere aluit aedificare. Per Dominum nostrum. In refectione sanctae eruditam gubernaque sumus, Domine, tuam implicatus Ecclesiam, omnipotens mori ratione directam, et incrementa libertatis accipiat, et in religionis integritate persistat. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum non est aliquid factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit autem missus ad ea cui nomen erat Ioannes. Ille venit in testimonium, ut testimonium fieret lumi, et omnes crederent per illam. Et non erat ille lux, sed ut testimonium fieret lumi. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venit in mundum. In mundo erat, et mundus ipsum factus est, et mundus eam non cognovit. Proprium venit, et sui eam non receperunt. Quotacquot autem receperunt eam, dedit eis potestatem filios Dei fili, his qui credent in nomine eius, qui non ex sanguinibus, nec ex voluntate carnis, nec ex voluntate viris, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quam Unigenitum a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Praise the exalted. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris sui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus populum, a te clamare propitius respice, et intercedente gloriosa immaculata Virgine Dei Genitrix Maria, cum beato Ioseph eo sponso et beatis Apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quos pro conversione peccatorum, pro libertate et exultatione sanctae Mater Ecclesiae preces secundimus, misericors et benignos exaudi, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael, Archangele, defende nos in praedio contra acuitiam et insidias diaboli et praesidio. Imperiticule Deus supplicantibus deprecamur, tuque princeps militiae caelestis Satanam aliosque spiritus malignos, qui dividitur in amarum et vivificantem mundo divina virtutem infundat et tua Dei. Amen. Cor Iesu sacratissimo. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimo. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimo. Miserere nobis.